Emadoda, ngomnyaka we-1652 afika amadlagusha kweli lizwe abanga zakhekeka iintloko zamadoda, laphalala igazi, yaphuma imiphefumlo, kwatyityikwa madoda ukwenzela ukuba soma kule ndawo sikuyo. Siyabulela ke tholela kwaMgabe ngokwenjenjalo. Mfokancamashe, nqandani madoda, thahlakandayeni gcwala, mfokamoswale, qandani sibewu gcwanini. Ndiyabona kusonakala madoda, into zosinqo zingalilisela, into zojolobe zingalila, angavumbuluka amathambo ento kaMqhayi ilele ntabozuko. Izothi noojosini ngamadolo uthini nakomkhulu xa ivumba ningaliboni. Asinakho mfokancamashe uba singabona intlokwana neepati zomvundlana kule dyunivesithi yokhokho noobawo bethu. Hambani nedaso nevumba layo, sifuna apha. Hambani nedaso niyixelela uba ngapha kweentlambo zetyhube singabantwana bomguba, singabantwana benzaka, singabathola le ndawo, singabantwana bomgama. Asisoze sivume madoda, makubale ubilifa loobawo bethu lingathathwa yi-CIA yeAmerika, lithathwe inanto yaseBritane. Asifuni MI5 ngaphakathi apha, sifuna amathola kwalihlanga kuphela. Bavulani ke madoda, nibaxelela abathunyiweyo bangatingatinga umbhaquwile igwala kulonina. Sizayilwela iAfrika ngoba singabatholo nyongande kudlelana. Thetha ke Mongameli uMgabe, you are free, ngoba siyayazi oba wena uxwaye iibhatyi zeento zoNkruma, wena usezela ivumba looHelas kaHelasi. Siyazi uba wena uqubayele waqengaqenga le ndodo zokhawuta walilisela mfondini. Sikujongile ubuyisa iAfrika, awuthathanga nto yamlungu, uthathe into zaseAfrika. Ngokuhlalwa kule ndawo makuqukeyelwe ugodukwe, siyafumanana ke thina. Yafuna uthetha. You tell them I have no apologies, the land is ours. Thank you. Thank you, Mama. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.